bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey değil ama genelde işte dini şeyleri yüksek olan insanlar hep sağına yatmak isterler ama ben şöyle vakalarla da karşılaşıyorum. Hocam ben soluma yatıyorum, horlamıyorum ama sağıma yatıyorum ya da sırt üstü yatıyorum. Çok yüksek besi var, horluyorum diyen kişiler de oluyor. Buradaki hikaye mümkün olunca horlamamızın en az olduğu tarafa yatmamız lazım.